Feliz lunes, amigos. Happy Monday, friends. Es el tarde y yo tengo otro libro a leer a ustedes. It's Monday in the afternoon, and I have another book that I want to read to you, and it's partially in honor of Black History Month. Este libro es en honor del mes de la gente negro y se llama This Little Artist, an art history primer. Se llama Este Pequeño Artista, una introducción a la historia de arte. Y ustedes tienen que ayudarme un poco con las palabras en español. Painting, shaping, making art. Pintando, formando y creciendo arte. With creative joy, hands and heart. Con alegría creativa, manos y corazón. Little artists have great big imaginations. Artistas pequeños tienen imaginaciones grandísimas. This little artist had Italy impressed, an architect, painter, and poet. He liked making sculptures best. Se llama Michelangelo. Este pequeño artista tenía Italia impresionado. Un arquitecto, un pintor, una poeta. Él le gusta hacer sculptures mejor. Michelangelo is famous for painting the ceiling of the Sistine Chapel and for his David, and Pieta sculptures. Michelangelo es famoso por pintando las paredes del Chapel Sistine y por su sculpture de David y Pieta. This little artist chose to portray moms and their kids at home and at play. Este pequeño artista escogió a pintar madres y sus niños en su casa y jugando. Se llama Mary Cassatt. Mary Cassatt painted tender, loving moments in everyday lives of women and children, which was an unusual subject in the late 1800s. Mary Cassatt pintó momentos en las vidas de madres y sus niños, y eso era un sujeto muy raro en los años 1800. This little artist painted pictures of his face, a starry, starry night, and sunflowers in a vase. Vincent van Gogh. Este pequeño artista pintó dibujos de su cara, una noche con estrellas y flores en un vase. ¿Cómo se dice vase? Vincent van Gogh applied thick paint with wild brushstrokes to show his feelings. Vincent van Gogh pintó con brushstrokes muy gruesos para mostrar sus sentimientos. This little artist made blue art for a while, switched to rosy colors, and then painted Cubist style. Este pequeño artista hizo arte azul y cambió a colores rosados y luego pintó en el estilo Cubist. Pablo Picasso and George Bark began the Cubism art movement, showing objects broken into angled shapes. El Pablo Picasso y Braque empezó el movimiento de arte se llama Cubism, mostrando objetos rompidos en formas de cuadrados. ¿Ustedes han visto pinturas de Pablo Picasso? This little artist painted very large flowers, animal skulls, and skyscraping towers. Este pequeño artista pintó flores largas, los huesos de la cabeza de animales y torres muy altos. Georgia O'Keeffe sat in her car or camped in a tent to keep away from the bugs and the hot sun while painting nature in New Mexico.
Georgia O'Keeffe se sentó en su coche o se fue acampando a mantenerse lejos de mosquitos en el sol mientras pintando en la naturaleza de Nueva México. Mi mamá le encantó esta artista. This little artist built a toy circus from springs, cranks, balloons, buttons, and other small things. Alexander Calder. Este pequeño artista construyó un circus de cosas rayados, botones y otras cosas pequeños. Alexander Calder made hanging metal and wire sculptures that are sometimes called mobiles or kinetic art because they can move. El Calder hizo móviles de metal y sculptures. ¿Cómo se dice sculptures? Se llama móviles porque esta arte puede moverse. This little artist liked attention and fun. His melting clocks and wild mustache startled everyone. Se llama Salvador Dali. Este pequeño artista le gustó atención y diversión. Sus relojes derritiendo y su barba loco se asustó todo el mundo. Salvador Dali was a surrealist. Objects in his art often looked strange or melted. Dali fue un surrealista. Objetos en su arte de vez en cuando apareció derretirado, melted. Oh, uno de mis favoritos, y ustedes también. This little artist painted her life story with symbols of Mexico to celebrate its glory. Frida Kahlo. Esta pequeña artista pintó la historia de su vida con símbolos de México a celebrar su glory. Frida Kahlo was often ill in bed, where she would paint with a special easel. She made 55 portraits of herself called self-portraits. I didn't know that. Frida Kahlo de vez en cuando, muchas veces estaba enfermo en su cama, donde ella pintó con brochas especiales. Ella pintó 55 dibujos de su misma. Se llama Retratos de su misma. Andy Warhol. This little artist used objects like soup cans to make pop art and paintings that delighted his fans. Esta pequeña artista usó objetos como latas de sopa para hacer arte. Se llama pop art, que le dio mucho fascinación a fanáticos. Andy Warhol began as a shy advertising artist. He became a superstar with many famous friends. Warhol empezó como una artista muy tímido. Luego empezó o creció a superstar con muchos amigos famosos. This little artist was a great poet too. He mixed words with doodles as he painted and drew. Jean-Michel Basquiat. Este pequeño artista era una poeta grandísima y él mezcló palabras con dibujos mientras él dibujó y pintó. Jean-Michel Basquiat used ideas from pop culture, street life, and his Haitian and Puerto Rican heritage in his artwork. Jean-Michel Basquiat
Usó ideas de su cultura, de su vida en el calle y sus amigos haitianos y sus amigos puertorriqueños y su herencia en sus obras de arte. Crayons, paper, paint, or clay. What will you use to make art today? Crayones, papeles, pintura o... ¿Cómo se dice clay? ¿Qué ustedes van a usar para hacer arte hoy? Esas son las historias de muchos más artistas. ¿Cuál artistas ustedes le gustan? ¿Pueden decirme cuál artistas ustedes le gustan? Can you tell me what artist you like? I love this little book called This Little Artist. Ustedes pueden decirme luego si tienen artistas favoritos y al mejor los que son negros o de los países hispanos. Can you tell me what artist you like? And sometimes maybe those that are of Black heritage or from Hispanic cultures like yours. Adios amigos, nos vemos pronto. See you later.